sasabihin mo? Oh, Ano sasabihin mo? Lolo. Hmm? Say thank you. Thank you, Lolo. Thank you, Lolo. Meron pa. Bye, Mama. Bunny. Bunny. Akin na itong papay mo. Tama. Okay. Daddy. Malapit siya yung lamig. Bunny. Wait. Mom. Wow. I'm Bunny. Wait, wait. Pretty picture me. Oh. Open your picture me, baby. Wow. Open, baby. Open. Baby, look! Baby! Baby. Yum yum! Yum. Dami yung chocolate, no? Hey, look! Very good, huh? Hey, look! Mama, give me the baby! Eat! Look, baby! H-I-J-K-L-M-N-O-P Q-R-S-T-U-V W-X-Y-Z. Now I know my ABC. Next time you come and sing with me. Kanyang ibangon ang lahat ng tawatay, ang mga matuwid sa tahanan. Lalong Very good! Oo. Oh, ang galing mo. Naalala ko yung mga maliit yung bata kung pupunitin sa kanilang ganyan. Sarap po. Wow. Malita. Parang pumupogi tayo yata. Lalo. Taas. Ayan. Kahit ibabad mo sa tubig yan sis, nabubuhay siya. Hindi siya masilan. Tapos yung may bunot na. Oo, oh, bunot-bunot. Yan. Yan. Gusto ni Candy si brother ano? Sis. Yan si brother Jerry. Oo. Teng, galing. Hindi man sa naglaro Namiss ko pa. yung anak ko nung maliliit pa sila. Oo. Kanina. Yun no, barbecue. Wow. Smoky. Yes, smoky is hot. Smoky. Ooh. Ooh, smoke. It's hot. It's hot. Sipag ng asawa ko ito. Oh. Maganda na, masipag pa. Yes. It's hot anak. It's hot. Good, guinea pig. Hello, guinea pig. Pinanganak yan, sige. Yeah, ko kayo. Para parami nyo rin. Na din. Bait yan.